Sade khukrang rwna bagwi. Bono lamsokna bagwi koi koi. Tei chini sir Uma Sangma bagwi koi koi. Tei chini sir Suhel Debbarma, bono bo haino khumrang tei risa rwui bini achukthaio achuk rwna bagwi kobokjak. Tei chini sir Robindra bo haino, bono bo haino khumrang tei risa rwui bini achukthaio achuk rwna bagwi kobokjak. Tei chini sir Ganesh bo haino, bono bo O fan duita bondo kare yang. Samni stand obo. O agini santi sena khai thik no latha bari. Chairman ni yak tuli si tongo. Beneficiary rok bwsa. Kaisa kuluk, kaisa, sorry. Khumulwngo chini principal officer ni office bisingo no conference hall o 32 jon no chwng tini 12 gura ni, 12 HP ni power tiller distribution khlaikha, 85,000 rupees subsidy rwui 32 jon beneficiary thani tini yapharjak khaijak. Oro chini uklogo norok nukna power tiller rok oro tongo. Tei symbolically jara jhum cultivation khainani bo training program tongo. Borokno tini kudal hwno, gudal hwno, abo kaisa kaisa khe rijaknai. Kintu omono hai khe brief ta khaitung je Khumulwngo gudal naharna phainani bagwi se phai, no. Training program o phaitani kaisa gudal bo borokno free gift rijaknai. A program bo tini onusthan no chengnani bagwi chini EM mwchang Suhel Debbarma tongo, MDC chini mwchang Robindra Debbarma, Ganesh Debbarma, Uma Shankar borok tongo, tei principal officer rok, trainer rok, participant rok tini manjakha. Ebong achukphang wngkha tini West Zonal ni chairman mwchang Ranjit Debbarma hai. Tinini program bisingtwi chwng sanan muchungo thinango teibo power tiller jara nang tongnai borok rokno jara bebsa khaiya, oroni power tiller pai Manipuro phalnai a borok rok ya. Power tiller pai orono al baiwi krishi kaj khaini borok no rinani scheme chwng teibo jordar babe implement khlai. Hambai.